Helo, Hannah dwi. Dwi wedi ddod yma heddiw i ddysgu mwy am wasanaethau cymorth a gwybodaeth yn y coleg. Mae rhan fwyaf o'r gwybodaeth a gwasanaethau cymorth ar gael gan gwasanaethau i'r ddysgwyr. Os ydych chi'n gwybod pwy yw staff gwasanaethau ddysgwyr, jyst gofynnwch i'r tutor neu staff yn y derbynfa. A rwy'n rhoi gwybodaeth i mi am gymorth lles a mentora, a sut fedrai gael o? Mi fydd staff cymorth lles a mentora ar gael i roi cymorth a chyngor i chdi ar faterion megis tai, perthnasau, arian, bwlio, dibynieithau, iechyd meddwl a chorfforol, cwnsela, ymddygiad, diogelu, disgyblu, llwyth gwaith, gwrthdaran y dosbarth a sawl mater arall. Galwa draw i siarad gyda aelod o'r staff gwasanaethau ddysgwyr i gael manylion cysylltu ar gyfer dy gampws di. Swnio'n gret. Ydy'r gwasanaeth a'r cymorth yma ar gael i bawb? Ydy, mae'r gwasanaeth ar gael i bob myfyriwr ac mae'r tîm yn gweithio'n galed i roi'r myfyriwr yn ganolbwynt pan fydden nhw'n rhoi cyngor a chefnogaeth iddyn nhw. Maen nhw'n dallt fod gan bob myfyriwr anghenion unigol ac mae'n nhw addasu eu cymorth yn arbennig i chdi. Swnio'n gret. Ydy o'n wasanaeth cyfriniachol? Mi fydd y tîm yn trafod cyfrinachedd gyda chdi yn y cyfarfod cyntaf. Mi fydd nifer o'ch trafodaethau chi'n rhoi cyfrinachol, ond os fydd ti'n datgelu unrhyw beth sydd wedi rhoi dim o perygl, neu os wyt ti wedi neu'n mynd i roi rhywun arall mewn perygl, mae hyn dyletwydd ar y tîm i dorri'r cyfrinachedd a phasio unrhyw wybodaeth at yr asiantaethau perthnasol. Felly, mae cyngor lles a mentoriad ar gael i wneud astudion haws yn y coleg. Os oes mater yn codi, byddent yn cymryd gwasanaeth cyfriniachol, ond i bod fy mod i'n achosi perygl i mi fy hun neu i eraill. Mi fydden nhw yn cydweithio â mi mwyn cael y canlyniad gorau ar fy nghyfer i. Felly, os ydw i angen unrhyw gefnogaeth yn y flwyddyn, mi allai gysylltu y gwasanaethau i ddysgwyr.